Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja tokkar maincólla, alem, mastor, awam beggúnolla ari. Aijja Bangladecor procacone ze kemot ziyót accíl, fottí de asé sorkare mitinot dhakki alem ókkolore, imam sáb, etur omura sini de alem talem ókkol loi giyé, hotábattara fúne de, maincóre buzái faribó de eneriya. Alhamdulillah, de asé ere bore kumma giyílam. Sorkare yar agottú uggúa añárar Bangladecor ehón zibá laici ana pancang asé, te Doktor Muhammod Yunus sáb, hás gorí añárar Ruáingalla Caina giyé, Amerika giyé, interview ainníl, tar baade Bormát giyé, onora bekkúne deikkó. Yá guañda asé mehénnot fikir goijjíle, báfa sinta loille, añára Ruáingare añára de asé decót Arkan ziyán asé yíanor mazé hotábattar maiddome kissú laloc deháiyore dibolla beci kucíc gorí sai. Hailla daijja yían firi giyé goi, bodoli giyé goi, cúndor gorí gour gorí fúinno hári takkar manúice. Bormár mazé laici hókumot asé de, Min Aung Hlaingor hókumot, ítara zodi kobul goillé yó, Arkanor mazé ziín de asé hókumot goródde bagi ól asé, e dhái asé, tará bilkúl rozamondi nái, tarár zoriya fózat dhoóñr ói zagói. Ar dóro Arkanor mazé asé de ítara ziín asé íno bagi, añárar yó bagi. Toi Bangladecóttu eddúr honó cókti táile yó kanunor logór mazé nái de, añáráre zahéran, añárálla bóli tará larái goríyore Arkanoré cádon gorí añáráre di nofaré, kabbár logór mazé ar nái. Toi nái diyé keén goríbo nofarér. Yá ítara ekkán lain ar kadar goijjé Bangla sorkare. Ki goijjé bóli hoilé, nozané fán gorí añárálla de asé, muhábbot o muhábbot asé, kabbáttun de asé, kabbá kulla sammattun o mazé bisar dilé, bisar de asé, mazé hosúri nobazé de héndilla goríyore ham goríbolla toiyar óiye. Toiyar óiye de óito fare hailla furu 2 din, 3 dinor bútore fura kemor mazé fottí mazi ókkolore ze bolló kotá mazi di, 45 bosóror nise 18 bosóror uore hár ek manúicoré les loi félaibo. Yar agottú eçé hoói diyé siyasiye, Bangali manúic ziín de asé dhata gorí racón hár, tarár dhata siyasi ofisor mazé toratorittú toratori gosái dito hoiyé, noóile tarár mustokbel gom noóibo, gorom order diyé. Yar baade añárar héçe aiyó, toi yá tará 2-3 dinor bútore, toi sorkar de asé 45 bosóror nise 18 bosóror uore manúic uore les gorí félaibo. Nodiyó nofaribá. Toi ar ziín añára mosid modorasa dóri dóriyoré roiyí, bout bosór háiyi, mosid modorasa, mohila modorasa, hefzohana, folana eskul, ín de asé dui sarir bútore Bangladecor cónabahini lami ekkore ekkore fut bondó gorí di félaibo, eddur óiye. Toi buzá zadde ke tái nofaribá, ke basíyo nofaribá, toi dec loite nizor mehénnot fikir loi luwa foredde yían eddur óile buzí zogói, nozai nofaribá. Honíkiye zaiyóre tuáñr górot zai, ar zone aiyóre tuáñr bisar gorí nofaribó, tuñí bisar nodó dóile. Bisar dilé yó dóri nofarér, hédduror kanun uthiyai nofarédde. Añárálla bóli yóre de asé Bangladec Bormár loi yóre ducmon boni farer né, Bangladecót ki faida asé? Añárálla bóli yóre de asé Amerikaye, toi ICJ ye, ICC ye, Argentina ye, hókum kanun zibila asé fúnai di faredde. Añárálla ítara ki larái gorí faribó né? Báiyo, ar e torka manúic buzí logói, tuáñra buzíba, dui ek dinor bútore les gorí félaibo. Ki mastor moloi 45 bosóror nise 18 bosóror uore zedún modorasa hefzohana gorór hín beggún bondó gorí di félaibo. Yián karet ói giyé goi, onno agor lain loi, egonor de asé lain loiyóre halot bodoli giyé. Tolla aijja mitinor mazé buzá giyé, eçé boóit aiyóre ar de asé dec loibo de, boóit aiyóre dec loi dibo de, boóit aito dibo de. Toi híyan de asé bilkúl nuainno, sorkaror lain firi giyói, ítara oinno decót dóri nofaré fán, añáráre bútottu modot dibo de. Zendilla Añárar decór mazé ki zóro bicí óile dhólor faní yó ailé, uottú dhólor faní zar, tolottú zuaror thaimot zuare faní fúli zargói. Híndilla fúla forer. Ítalla onorá sóiyi gorí buzógoi, modorasa hefzohána mohósin bondó ói zaibói. Modorasa bondó ói zaibói, honikka tái no fare, iskul ó bondó gorí di félaibo. Inzur iskul, foranar iskul. Aññí mastor fonná foraidde no né, aññí moulovi sáb fonná foraidde no né, íin ar no haçibó. Armi guñça nize aiyóre, Bangladecór armi nize aiyóre, yían gorí félaibo, aijja mitinottu yían buzá giyé. Te hotagán thani thuni buzó, te eddúr óile de asé, ere basi no faribá. Sorkare tuáñrare no zaidde óile baijja baijja añáre foóñsai dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mor hotá zodi gom no lage de óile aró maincé hoibó, uolor levelor manúic giyé, mui agottú hoi félaiyi mor dua, mui zeddúr buijjóm, mui uggwá gunágar eriya, cóñro buzoinnar bútore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.